fai mbuo nyei Ging-Sou yiem mbuo nyei Sou Nzung waac yiem Sou Pin 20 fai liuz da'yietv yiem 25 norm dauh gorngv Yesu naaiv daaih. Yiem mbuo nyei Sou Nzung gorngv, mbuo doqc Ging-Sou, doqc Ging-Sou dau wuov, yiem 20 fai ga'ndiev yiem 25 norm dauh. Heuc mbuo bun nqoi bun oix mbuo jangx, mbuo doqc, dongh nzaangc ndaauv deix sieqv mbuo doqc nzaangc jienv nyei hnangv daaih. Mbuo zanc qiex mbuo jangx bun. I, buo. Jiex liuz Dingh Gong Hnoi, dongh leiz-baaix hnoi wuov hnoi, lungh a'namc deic njang, Makv^ndaa^laa Mungv wuov dauh Maa^li^yaa aengx caux ganh dauh Maa^li^yaa mingh mangc zouv. Yiem nzoih ndau dongz seix nyei, maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh njiec daaih, bungx nqoi baeqc fingx nyei fai naaic div, ziouc zueiz jienv wuov fai naaic div gu'nguaaic. Buatc ninh nyei fangx-zeiv hnangv mba'lingc nor njang, lui lorz hopv baeqc nyei hnangv sorng nor. Zuov zouv nyei maengh gengh gamh nziex haic, sin zinc nzengc ziouc huing wuov ndau mingh hnangv daic mi'aqv nor. Fin-mienh gorngv mbuox wuov deix m'sieqv dorn, Maiv dungx gamh nziex oc. Yie hiuv duqv meih mbuo lorz dongh zuqc ding ziepc nzaangc jaax daic wuov dauh Yesu. Mv baac ninh maiv yiem naaiv. Ninh ei ninh ganh gorngv nyei waac nangh daaih aqv. Daaih mangc mienh hnangv ninh wuov norm dorngx maah! Mangc liuz, gaanv mingh mbuox ninh nyei sai-gorx, Ninh nangh daaih aqv. Ninh mingh Gaa^li^li Saengv ndaangc meih mbuo. Mingh taux wuov, meih mbuo ziouc duqv buatc ninh aqv. Jangx jienv yie mbuox liuz meih mbuo naaiv deix waac oc. Wuov deix m'sieqv dorn yiem wuov zouv ziouc huaang huaang zaang zaang nyei diuc mingh mbuox sai-gorx. Ninh mbuo haiz gamh nziex nyei yaac haiz njien-youh haic. Liuz jienv mingh ndau, Yesu liemh zeih daaih buangh ninh mbuo yaac gorngv, Baengh orn nyei saah! Wuov deix m'sieqv dorn ziouc mingh nanv jienv Yesu nyei zaux yaac baaix ninh. Yesu mbuox ninh mbuo, Meih mbuo maiv dungx gamh nziex. Mingh mbuox yie nyei sai-gorx mingh Gaa^li^li Saengv oc. Yiem wuov ninh mbuo ziouc duqv buatc yie. Wuov norm leiz-baaix hnoi, yiem yangh nyei ziangh hoc, sai-gorx mbuo gapv zunv wuov qongx biauv borv jienv gaengh, weic zuqc ninh mbuo gamh nziex zoux hlo wuov deix Yiutai Mienh. Yesu daaih souv jienv ninh mbuo nyei liuc longc mbuox ninh mbuo, Meih mbuo baengh orn maah oc. Yesu hnangv naaiv nor gorngv liuz, ninh bun ninh nyei buoz caux ninh nyei la'nyauv ninh mbuo mangc. Sai-gorx mbuo buatc liuz Ziouv, ninh mbuo ziouc za'gengh orn-lorqc haic aqv. Nqa'haav yietc norm leiz-baaix, sai-gorx mbuo aengx gapv zunv yiem wuov norm biauv. Tomaa yaac caux ninh mbuo yiem. Gaengh yaac borv jienv nyei. Yesu aengx daaih souv jienv ninh mbuo mbu'ndongx yaac gorngv, Meih mbuo baengh orn maah oc. Yesu ziouc mbuox Tomaa, Longc meih nyei buoz-ndoqv buo yie nyei buoz zaangh wuotv maah! Aengx sung meih nyei buoz nzuqc yie nyei la'nyauv nyei zaangh wuotv maah! Maiv dungx wuotv, gunv sienx maah! Tomaa gorngv, Yie nyei Ziouv, yie nyei Tin-Hungh aah! Yesu gorngv mbuox ninh, Weic zuqc meih duqv buatc liuz yie, meih cingx daaih sienx. Maiv buatc jiex yie mv baac sienx yie wuov dauh gengh orn-lorqc haic. Yie daic mingh mv baac mangc gaax, ih zanc yie yietc liuz ziangh jienv taux mangc gouv mangc doic. Yie yaac maaih lingc gunv daic nyei jauv yaac gunv yiem gen. Liuz norm corc mbuo bun mbuo baaux nzung guanh, zoux baan mbuo cuotv daaih baaux nzung, 20. lomh nzoih tengx jienv meih hnyouv, jaax jienv muangx Ziouv Tin-Hungh waac. Liuz tov wuonh cing cuotv daaih doqc Ging-Sou. Zorqv yie mbuo zuangx jiu-baang, jangx mbuo duqv doqc Ging-Sou dau yiem wuov sou nzung yaac nor ziangh hoc mbuo, yie aengx duqv faaux daaih nzangc siangx wuov nyungc maiv oc. Mbuo jiu-baang juangc jienv koi Ging-Sou yiem wuov Yo^han oc, 20 zaang 19 mingh 29 yiemc. Yie aengx tov gorngv nzunc oc, yiem wuov Yo^han 20 zaang 19 mingh 29 yiemc. Xin Hội Thánh chúng ta đồng mở trong Kinh Thánh Giăng chương 20 câu 19 đến câu 29. Mbuo lorz buatc nor mbuo maaih maatc mbuo zinh mangc jienv mingh oc. Yie tov doqc yiem wuov 19 mingh 29 yiemc wuov. Ninh nyei hoc dauh gorngv, Yesu hinc cuotv daaih bun sai-gorx mbuo buatc. 19. Wuov hnoi se wuov norm leiz-baaix nyei da'yietv hnoi. Nziemx yangh nyei ziangh hoc sai-gorx mbuo gapv zunv wuov qongx biauv forv jienv gaengh, weic zuqc ninh mbuo gamh nziex zoux hlo wuov deix Yiutai Mienh. Yesu daaih souv jienv ninh mbuo nyei mbu'ndongx mbuox ninh mbuo, Meih mbuo baengh orn aqv oc. Yesu hnangv naaiv nor gorngv liuz, ninh bun ninh nyei buoz caux ninh nyei la'nyapv ninh mbuo mangc. Sai-gorx mbuo buatc liuz Ziouv, ninh mbuo ziouc za'gengh orn-lorqc haic aqv. Yesu aengx gorngv mbuox ninh mbuo, Meih mbuo baengh orn aqv oc. Yie nyei Die hnangv haaix nor paaiv yie mingh, yie yaac hnangv wuov nor paaiv meih mbuo mingh. Gorngv liuz, Yesu hungx jienv ninh mbuo biomv qiex yaac gorngv, Meih mbuo zipv jienv Singx Lingh maah! Se gorngv meih mbuo guangc haaix dauh nyei zuiz, wuov dauh nyei zuiz ziouc duqv guangc liuz aqv. Se gorngv meih mbuo maiv guangc haaix dauh nyei zuiz, wuov dauh nyei zuiz ziouc maiv duqv guangc. 24. 12 dauh sai-gorx maaih dauh heuc Tomatv, dongh mienh heuc Sung-Gu'nguaaz wuov dauh. Yesu daaih wuov zanc, Tomatv maiv caux ninh mbuo yiem. Wuov deix sai-gorx ziouc mbuox ninh, Yie mbuo duqv buatc liuz Ziouv aqv. Tomatv dau ninh mbuo, Se gorngv yie maiv duqv buatc ninh nyei buoz nyei ding haanh, yie nyei buoz-ndoqv maiv duqv coqv ninh nyei ding-kuotv, yie nyei buoz yaac maiv duqv nzuiz la'nyapv nyei cang-kuotv, yie zungv maiv sienx. Nqa'haav yietc norm leiz-baaix sai-gorx mbuo aengx gapv zunv yiem wuov norm biauv. Tomatv yaac caux ninh mbuo yiem. Gaengh yaac forv jienv nyei. Yesu aengx daaih souv jienv ninh mbuo mbu'ndongx yaac gorngv, Baengh orn, meih mbuo baengh orn aqv oc. Yesu ziouc mbuox Tomatv, Longc meih nyei buoz-ndoqv buo yie nyei buoz mangc gaax. Aengx sung meih nyei buoz nzuiz yie nyei la'nyapv nyei cang-kuotv maah! Maiv dungx hungh huotv, gunv sienx aqv. Tomatv gorngv, Yie nyei Ziouv, yie nyei Tin-Hungh aah! Yesu gorngv mbuox ninh, Weic zuqc meih duqv buatc liuz yie, meih cingx daaih sienx. Maiv buatc jiex yie mv baac sienx yie wuov deix gengh duqv, gengh orn-lorqc haic. Borqv jienv mbuo nyei ong-mbaaix liuz nor, caux tov mbuo mienh longc cuotv daaih baaux nzung. bun yie mbuo duqv njoux haiz caux Ziouv faaux tin-dorngh. Ziouv Yesu ninh nangh daaih. Haa^le^lu^yaa, Ziouv nangh daaih. Aengx zuqc zoux maiv lamh longc, Ziouv Yesu hingh jiex, zoux gaengh yaac forv haic jiex, Youh Ziouv Yesu. Ziouv nangh daaih, daaih nyei cuotv naaiv ninh yietc zungv mborqv mbaih. Weic zuqc hnangv naaiv nangh daaih Ziouv hingh jiex Saadaan, bun yie mbuo duqv njoux haiz caux Ziouv faaux tin-dorngh. Ziouv Yesu ninh nangh daaih. Haa^le^lu^yaa, Ziouv nangh daaih. Daaih nyei hnangv ndoqv maaih jienv yie nyei Ziouv Yesu, mborqv mbaih daaih nyuoqc nyei qaqv, Youh Ziouv Yesu. Ziouv nangh daaih, daaih nyei cuotv naaiv ninh yietc zungv mborqv mbaih. Weic zuqc hnangv naaiv nangh daaih Ziouv hingh jiex Saadaan, bun yie mbuo duqv njoux haiz caux Ziouv faaux tin-dorngh. Ziouv Yesu ninh nangh daaih. Haa^le^lu^yaa, Ziouv nangh daaih. Nor ziangh hoc tov saeng-orn caux yaac cuotv daaih, se mbuo jiu-baang fongc horc nyei, dongh mbuo maaih hnyouv fongc horc bun sieqv wuov. Liuz mbuo aengx baaux nzung yiem nzung ndaauv 60 nyeic, gorngv ziangh jienv oc. Mienh buatc ninh. siang jienv, oix bun maanc mienh duqv hnyouv. Yie hnangv haaix nor hiuv ninh ziangh nyanc, ninh yiem yie nyei ziangh nyanc. Ceng meih bun yie mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Meih dongh hnamv yaac korv-lienh yie mbuo, ziux goux ceix fuqv njiec yiem yie mbuo jiu-baang doic mouz dauh, buonc-buonc mienh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo duqv maaih nyanc maaih hopv, yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en. Ziouv ganh ceix fuqv njiec yiem yie mbuo jiu-baang doic ih ndorm duqv maaih Ziouv nyei ziangh hoc duqv daaih juangc jienv buoqc zaangc ceng Ziouv. Jangx taux Ziouv meih duqv siou kouv weic yie mbuo, Ziouv aengx duqv nangh daaih nyei zipv yiem ih ndorm. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec Ziouv Tin-Hungh daaih, yie mbuo daaih longc yie mbuo nyei hnyouv, longc yie mbuo nyei qiex daaih ceng Ziouv hnangv. Ziouv ganh ceix fuqv njiec yiem yie mbuo jiu-baang doic mouz dauh, buonc-buonc mienh dauh dauh yietc zungv duqv maaih zinh nyaanh yiem seix zaangc, bun yie mbuo longc bieqc longc cuotv nyei zinh nyaanh. Ziouv yaac aengx ceix fuqv bun yie mbuo duqv maaih buonc yiem ih ndorm fongc horc bun Ziouv Tin-Hungh weic Ziouv Tin-Hungh nyei gong. Tov Ziouv ganh tengx yie mbuo ziux goux dongh Ziouv nyei gong-mienh longc mv deix zinh nyaanh weic longc Ziouv nyei gong, ceix liepc Ziouv nyei jiu-baang. Ziouv ganh Singx Lingh dorh jienv Ziouv nyei gong-mienh longc mv deix zinh nyaanh longc duqv horpc Ziouv nyei gong. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv ganh tengx ziux goux yaac ceix fuqv njiec yiem yie mbuo jiu-baang doic mouz dauh fih hnangv nyei. Njiec nqaang dongh yie mbuo qiemx zuqc zoux nyanc zoux hopv fai zoux zungv liangx-ndeic nyei gong, fai cuotv mingh lorz zinh nyaanh, Ziouv ganh ceix fuqv njiec yiem yie mbuo dauh dauh, duqv Ziouv nyei fuqv, bun yie mbuo mv la'kuqv Ziouv Tin-Hungh nyei en jienv Ziouv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh meih, ih ndorm yie mbuo zorqv deix zinh nyaanh fungx bun Ziouv ganh tengx yie mbuo ziux goux. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, hnangv daux gaux dengv Yesu mbuox. Aamen. Liuz hnamv ziangx mbuo nzoih baeqv jienv mingh hnyouv jaax jienv muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Taux ih hnoi Ziouv Yesu duqv nangh daaih nyei hnoi, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei norm ziangh hoc fin-saeng cuotv daaih tengx Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Laengz zingh njien-youh nyei hnoi, mbuo duqv yiem naaiv daaih juangc jienv fu-sux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Naaiv norm ziangh hoc se lungh njang dingc aqv oc. Nor mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en. Mbuo haiz Ging-Sou nyei waac jiex daaih mbuo duqv guih i nzuonx, dongh mbuo duqv bieqc hnyouv gauh camv gauh longx mi'aqv. Hnamv daaih mv daaih mv zuqc gorngv haaix nyungc aqv. Norm ziangh hoc mbuo daux gaux daaih tov Ziouv dorh jienv mbuo yietc zungv aengx juangc jienv daaux nqaang daaih hoqc deix yiem ndau wuov dongh hnyouv gorn bun daaih nyei ndau wuov zunc gox waac oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih. A'hneiv haic weic se maaih ih hnoi duqv haiz taux Ziouv nyei waac, se dongh Ziouv Yesu daic mingh, meih nyei sai-gorx mbuo nzauh gau jiex naaiv jiex wuov, ndau wuov haiz hnangv jaax maiv lamh hnamv dorngx aqv nor, mv baac ninh mbuo la'kuqv Ziouv nyei waac mingh. Ndaangc maengx Ziouv zungv mbuox ninh mbuo gorngv, Ziouv zuqc siouc kouv yiem ndau wuov baamh mienh nyei buoz-ndiev, mv baac buo hnoi aengx nangh daaih. Mv baac sai-gorx mbuo zungv ndau wuov weic zuqc ninh mbuo gan gau meih lauh haic aqv, mv baac meih daic mingh ninh mbuo za'gengh nzauh haic. Maaih deix meih nangh daaih nyei ziangh hoc ninh mbuo yaac mv duqv buatc nzoih, zungv duqv jitv qiex yiem. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih nyei en. Yiem norm ziangh hoc nor yie mbuo duqv sienx Yesu daaih, ndau wuov duqv camv hnyangx aqv, yie mbuo yaac mv buatc meih. Mv baac yie mbuo haiz meih nyei waac corc se nangh haic yiem jienv yie mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Yaac haiz ndau wuov meih nyei Ging-Sou gorngv se meih ganh nyei waac aqv, duqv nangh daaih, cuotv hic cuotv daaih yiem ndau wuov meih nyei sai-gorx nyei mbu'ndongx qangx. Yaac maaih yietc laanh hnangv mv buatc, mv baac meih zungv duqv bun ninh mbuo buatc liuz, mv baac mv zeiz kungx dongh deix hnangv. Nqa'haav hic bun ndau wuov 500 lengh laanh mienh, mv daan jiex mbuo naaic hnangv, corc jiex mingh aengx corc hic cuotv camv haic daaih bun ndau wuov mienh duqv buatc taux meih nangh daaih nyei ndau wuov za'eix. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en. Yie mbuo nyei hnyouv se hiuv duqv gorngv dongh meih ziangh jienv wuov, Yie mbuo nyei hnyouv yaac hiuv duqv gorngv meih nyei nzung gorngv mbuox yie mbuo se meih yaac caux jienv yie mbuo yiem. Yie mbuo mingh taux haaix, meih yaac caux jienv yie mbuo yiem. Yie mbuo za'gengh laengz zingh meih camv haic. Norm ziangh hoc yie mbuo oix longc meih mv deix waac daaih yiem yie mbuo nyei hnyouv. Tov Ziouv meih nyei Singx Lingh njaaux ih ndorm meih nyei bou corc aengx souv jienv yiem meih nyei nza'hmien, yiem jiu-baang mbu'ndongx qangx, aengx ndau wuov aengx duqv douc yietc nzunc meih nyei waac. Tov Ziouv meih nyei Singx Lingh ceix fuqv cong-mengh bun yie gorngv nyei haih horpc Ziouv nyei za'eix, mv aaux mv wuotv meih nyei waac. Nor yie mbuo juix bun Ziouv dorh hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh oc. Ih hnoi mbuo duqv ndau wuov haiz taux ndau wuov dongh hnyouv gorn bun daaih nyei ndau wuov naaiv norm ndau wuov hoc-dauh oc, jaax nyei waac gorngv taux niemh mbui jorng juov fu-sing. Mbuo ndau wuov njien-youh yiem Ziouv nangh daaih oc, yiem Ziouv nangh daaih bun mbuo za'gengh ndau wuov haiz njien-youh haic. Sai-gorx mbuo yaac daaih hnangv nor oc, yietc zungv hnangv nor. Ndau wuov mbuo duqv buatc taux ndau wuov yiem wuov Yo^han Sou 20 zaang 20 yiemc, Yesu hnangv naaiv nor gorngv liuz, ninh bun ninh nyei buoz caux ninh nyei la'nyapv ninh mbuo mangc. Sai-gorx mbuo buatc liuz Ziouv, ninh mbuo za'gengh, ninh mbuo ziouc za'gengh orn-lorqc haic aqv. Hnangv naaic nor oc, mbuo duqv haiz taux gorngv maaih laanh mienh daic mingh nangh daaih nor, za'gengh ndau wuov hnamv daaih za'gengh haaix dauh yaac haiz gengh haiz njien-youh a'hneiv haic oc. Mbuo jangx taux naaiv dauh Ziouv daic mingh mv baac nangh daaih, mbuo nyei ndau wuov Janx-Zei Guoqv maaih dauh hungh daic mingh nor, ninh mbuo za'gengh haiz korv-fiqv haic weic zuqc mv dauh hungh naaiv ndau wuov longx haic nyei ndau wuov fiem-fingx, longx haic nyei ndau wuov hnyouv oc. Ninh mbuo siev mv duqv biopv. Ninh mbuo zinh ndaangc ninh mbuo lorz duqv ndie longx haic daaih ndau wuov goux jienv ninh nyei sin corc nyiemz nyei. Mv baac nqa'haav daaih ninh mbuo nyei ndau wuov maaih ndie nziex ninh mbuo zorqv mv hingh ndie daaih fai wuov waaic deix mingh oc, ninh mbuo mv fu-zoux liuz aeqv, bungx ndau wuov sim ndau wuov oix zuqc nqaai mingh oc. Maaih dauh ndau wuov Lin Lin oc, fih hnangv nyei mv dauh yaac ndau wuov ninh mbuo yaac ndau wuov mv dauh nor ih zanc ninh mbuo corc se aengx gorngv nyiemz nyei oc, aengx gorngv nyiemz nyei daaih hnangv yietc laanh mienh nor, weic zuqc ninh mbuo maaih ndie gaux. Hnangv naaiv mv baac mv taux ih jaax hnoi lauh haic aqv, mv haiz nangh. Mbuo nyei maanc Ziouv nyei Ziouv ninh laengz waac gorngv ninh daic mingh buo hnoi aengx nangh daaih nor, hnangv nor mbuo laengz zingh Ziouv camv haic. Mbuo haiz mv maaih waac daaih ndau wuov laengz zingh duqv jiex, aeqv, kungx haiz hnyouv kuh yiem hnangv oc. Ih hnoi, ih hnoi mbuo yiem wuov leiz-baaix feix wuov muonz nor, mbuo haiz taux hnyouv mv nangc kuh yiem, haiz gorngv taux Ziouv daic mi'aqv nor. Yiem naaic kang, yiem naaic norm hnoi nor, ndau wuov maaih mienh camv nyei oix zei jienv maiv nyanc haaix nyungc, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv za'gengh weic lungh ndiev mienh daic gengh kouv haic oc. Liuz yie ganh nyei hnyouv naaic yie ziouc hnangv nor hnamv. Yie daav ziangx za'eix gorngv yie mingh ndau wuov Fu'jiem mbuo norm ndau wuov jiu-baang aqv, ndau wuov yie hnamv jienv gorngv mingh taux liuz yie ndorm yie mv nyanc hnaangx, wuov ndorm hnamv jienv gorngv yie mingh liuz yie aengx ndau wuov caux ninh mbuo buoqc zaangc baac Ziouv. Liuz nor yie hnamv jienv zungv mv nyanc jienv nzuonx naaiv nor, mv baac ninh mbuo yaac wuov jaa-ndaangc mbenc ziangx daaih nor, yaac ziouc mv duqv laengz gau waac, aengx mv duqv caux ninh mbuo, mv duqv caux Ziouv oc, baac ndau wuov aengx duqv caux ninh mbuo nyanc hnaangx yaac nyanc orv. Hnangv nor ndau wuov jangx taux naaic se benx kouv naanc nyei jauv nyungc oc. Hnangv nor ih hnoi nor njien-youh haic nyei hnoi aqv, weic zuqc Ziouv nangh daaih. Yiem naaiv kang jauv nor fai yiem naaiv kang sic nor se mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc yiem wuov lungh njiec taux baamh gen, zoux bun mbuo lungh ndiev mienh maanc nyei ndau wuov douc zong tiuv yienc oc. Baac mbuo se gorngv mbuo hnamv taux fai mbuo daaux nqaang mangc dongh wuov ninh mbuo gorngv taux siou liouh jiex daaih nyei ndau wuov jauv nor, duqv yiem 2023 hnyangx jiex daaih nyei mienh oc. Baac ndau wuov sienx Yesu nyei mienh nor maaih sienx fim yiem zien leiz se weic zuqc Yesu duqv cuotv seix daaih. Ziouv Yesu ndau wuov aengx zuqc siouc kouv, aengx zuqc daic mingh, aengx zuqc nangh daaih, aengx nzuonx wuov tin-dorngh mingh. Hnangv naaiv maiv gunv dongh ndau wuov naaiv norm dorngx, se gorngv mbuo buatc taux yiem haaix norm dorngx oc, yiem haaix norm dorngx maaih ndau wuov mienh zunh kuv fienx mingh taux wuov norm dorngx nor, se gorngv maaih mienh camv nyei, longc hnyouv nyei ndau wuov daaih zipv Sienx wuov Yesu nor, wuov norm dorngx naaic maaih ndongc wuov guaiv yienc nyei maengc. Guaiv yienc nyei maengc. Liuz ninh mbuo yietv taux haaix zanc naaic, ndongc wuov Ziouv cuotv seix nyei, fai dongh Ziouv duqv nangh daaih nyei hnoi naaic, ninh mbuo haiz njien-youh haic, weic zuqc Ziouv duqv nangh daaih nyei hnoi. Weic zuqc yiem naaic norm dorngx, weic zuqc yiem norm dorngx naaic ninh mbuo buatc tiuv yienc nzengc ninh mbuo nyei maengc aqv. Hnangv nor mbuo za'gengh laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo haiz yiem naaiv mbuo haiz kuh yiem gauh bungx duqv hnyouv, mv baac mbuo corc se caux jienv ndongc wuov mv gaengh bungx duqv nzengc hnyouv weic zuqc mbuo corc maaih deix dongh wuov maiv saeng-sienx nyei mienh caux jienv mbuo yiem. Liuz maaih ziex nyungc aengx haih cuotv nyei oc, cuotv yiem zoux waaic nyei sic, cuotv yiem zoux maiv benx nyei jauv, cuotv benx wuov zoux waaic sic, cuotv benx nimc ga'naaiv nyei jauv nyei. Hnangv nor mbuo yiem njiec haaix norm dorngx mv baac mbuo ndongc wuov biaux mv ndutv. Zinh ndaangc nor mbuo gengh ndongc wuov duqv mingh taux ndongc wuov jangx taux guaiv yienc nyei maengc, guaiv yienc nyei dorngx za'gengh longx haic. Mbuo jangx zuqc daauh kang mbuo nyei sienx fim nyei laangz za'gengh longx gau. Mbuo mingh taux Hueix Nikv Deic-Bung mbuo jangx duqv taux hnangv nor, gengh se longx gau oc. Longx gau mbuo buatc taux haaix dauh nyei zinh nyaanh ndortv nor, gamh nziex wuov dauh naaic ninh lorz mv buatc liuz, mbuo corc aengx hnangv nor zorqv daaih an nqaengc nyei fai zorqv ga'naaiv njapv jienv baqv jienv bun mienh haih lorz duqv buatc siepv. Mbuo mv hiuv duqv ih hnoi nyei sienx fim cuotv haaix nyungc mv bei, corc se hnangv nyei fai mv hnangv mv bei oc. Hnangv naaiv mbuo gengh haiz jangx taux dongh naaic kang nyei sic, dongh guaiv yienc nyei maengc nyei jauv za'gengh longx haic. Liuz maaih deix 1000, 2000 zinh mv baac nzaaux daaih dorh mingh an jienv wuov jiex daaih baaix biauv, naaic gaax haaix dauh nyei zinh nyaanh ndortv. Wuov zanc nor daaih mv naaic ndongc duqv ih zanc nyei jienv oc. Wuov zanc nor da'faanh haiz gorngv nyei ndortv nor ziouc bun aqv. Maaih deix nziex mbuo duqv se sienx fim longx nyei wuov deix nor hnamv daaih za'gengh zeiz nyei. Mv baac ih hnoi nor yiem wuov aengx guaiv yienc deix daaih nor, sienx fim nziex mv nangc longx wuonv dongh hnyouv gorn bun leiz cuotv daaih gorngv, ceix nyei mbuo duqv daaih nor mbuo horpc zuqc ndongc wuov mbuox mienh nyei. Wuov deix ndongc wuov mbuo nyei zinh nyaanh naaic ndortv njiec wuov nor, mbuo gorngv yie mbuo nzaaux duqv deix zinh nyaanh nor, naaic mbuo zuqc mv duqv gaengh gorngv deix zinh nyaanh se haaix naaiv zinh, 1000, 2000 fai 10,000 fai 20,000 fai 50,000 ziangh jienv, naaic gaax ninh nyei zinh ndortv wuov oix zuqc hnangv haaix nor. Weic zuqc ih hnoi nyei ndongc wuov sienx fim, ndongc wuov guaiv yienc nyei jauv naaic ndongc wuov lauh deix daaih mv duqv buatc Yesu nor haih ndongc wuov dingx laaih nyei, ndongc wuov haih ndongc wuov oix daaih nyei ziouc ndongc wuov zeiz mv zeiz mv bei haih da'faanh haiz mienh gorngv mv laic mv zeiz mv haiz da'ko lo nor ziouc naaic aqv. Hnangv nor oc mbuo yaac ndongc wuov deix yaac maaih deix yaac i dauh nyei yaac ndortv liuz aeqv, wuov nzunc hnoi i dauh yaac duqv daaih lorz nor mbuo yaac ndongc wuov duqv haic. Aengx hnangv naaic nor oc, baac mbuo hiuv duqv gorngv taux mbuo sienx Yesu nyei mienh nyei fiem-fingx mbuo hnamv daaih ndongc haaix yaac zingx nyei wuov nyungc oc. Nyei hnoi mbuo aengx haiz taux gorngv maaih laanh mienh maaih haaix dauh nyei zinh ndortv daaih oc, haaix dauh yaac aengx nzaaux duqv daaih nor, nqa'haav aengx haiz duqv gorngv maaih laanh laanh mienh duqv laengz mi'aqv. Hnangv nor mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Naaiv nyungc ndongc wuov guaiv yienc nyei jauv, guaiv yienc nyei maengc za'gengh longx haic, weic zuqc mbuo maiv oix haaix dauh kouv, weic zuqc mbuo nyei Ziouv ndaam mbuo dongh kouv jiex, dongh mbuo mv benx jiex nyei. Hnoi mbuo gorngv wuov deix fiem-fingx wuov guangc mingh. Ih hnoi mbuo duqv taux hnangv taux dongh naaic kuaaiv zinh nyaanh naaic mv baac mbuo baamh mienh nor, ndongc wuov za'gengh kouv nyei cingx daaih duqv la'kuaaiv zinh nyaanh cuotv daaih. Mbuo nyei Ziouv Yesu diev yiem ziex sin hanc cuotv daaih. Hnoi mbuo duqv gorngv taux Yesu ndongc wuov zuqc ndongc wuov ding jienv fai zuqc ninh aav lamh deix zuqc siouc kouv hov norm zaanv wuov nyei ziangh hoc nor hnangv nor, ninh saauh gau diev gau mbuo lungh ndiev mienh nyei zuiz hatc cuotv yietc norm yietc norm hlo nyei hnangv nziaamv nor liepv njiec ndau oc. Yesu gengh tengx mbuo yietc zungv ndongc wuov, tengx mbuo zorc nzengc mbuo baamh mienh nyei ndongc wuov fiem-fingx, oix tiuv mbuo nyei maengc nzuonx daaih zoux longx. Weic zuqc ninh gorngv ninh zeix mbuo daaih wuov, ninh mangc jienv ninh fangx, ndongc wuov fangx zeiv zeix daaih nor hnangv ninh nor nor longx haic. Mv maaih wuov doqc nyei fiem-fingx, maaih ndongc wuov longx nyei jauv, korv-lienh mienh nyei jauv. Mbuo buatc taux Ziouv Yesu njiec taux baamh gen naaic aeqv, ndongc wuov mienh doh naanc siouc kouv nyei mienh, buatc maiv haaix dauh goux mv baac Ziouv Yesu ndongc wuov daaih goux. Ndongc wuov buatc taux ndongc wuov laih hlopv nyei, mbuo funx mbuo baamh mienh funx nor benx laih hlopv fai benx maaih uix nyei. Mbuo buatc taux Ziouv Yesu yaac maiv maaih nqemh yietc deix. Ziouv Yesu ndongc wuov mbuo buatc taux maaih dauh m'sieqv dorn butv baengh hlutv mv baac ei ninh mbuo nyei jauv ninh mbuo yaac daaih ninh ganh yaac daaih nzauh heix gau aqv. hnamv daaih ninh haiz buangh zuqc yiem norm sin naaic ninh maiv oix mingh ndau wuov buangh Yesu. Mv baac ninh hnamv daaih bingx jienv mienh nyei mbu'ndongx qangx mingh taux mbuo zuqc deix lui-juoqv hnangv. Aengx hnangv naaic baac ninh hnamv daaih dongh ninh mv norm baengc naaic za'gengh hniev nyei aqv. Mbuo zuqc deix lui-juoqv juoqv hnangv, mv baac Yesu hiuv duqv gorngv ninh maaih deix qaqv cuotv mingh tengx mienh zorc baengc aqv. Mv dauh mienh nyei ndau wuov baengc za'gengh longx liuz aeqv, Yesu hiuv duqv, Yesu ziouc seix naaic ninh mbuo. Hnangv nor mbuo hiuv duqv gorngv taux gorngv Yesu za'gengh diev mbuo lungh ndiev maanc mienh nyei nzauh kouv nyei yietc zungv jauv jiex mi'aqv. Ih hnoi mbuo gengh benx Yesu mienh nyei maengc za'gengh longx haic. Hnangv naaiv ih hnoi ndorm mbuo duqv baaux nzung yaac haiz duqv ndau wuov doqc Ging-Sou, haiz gorngv taux Ziouv Yesu duqv nangh daaih. Daic mingh nyei mienh hnamv daaih za'gengh ndau wuov haiz bueix mv orn bueix mv njormh oc. Gan Yesu nyei mienh wuov deix m'sieqv dorn ndau wuov lungh hnyouv njang nyei, hnangv jiez sin mingh wuov zouv mangc aqv, gengh oc ndau wuov hnamv haic, ninh mbuo za'gengh hnamv haic. Maanc Ziouv nyei Ziouv caux jienv ninh mbuo yiem. Yietc laanh mienh naaic dongh wuov ninh nyei fiem-fingx, ninh nyei en naaic camv longx haic bun mienh nor, mienh za'gengh haaix zanc zungv guaax hnyouv mv dauh aqv, gengh haiz mv oix bun mv dauh mienh daic nyei oc. Hnangv nor ndau wuov za'gengh wuov, se gorngv hnangv gorngv mv longx nyei mienh nor, zoux waaic nyei mienh nor, mbuo gorngv baa muonc mv duqv. Longx nyei mienh nor, mbuo hnamv jienv gorngv oix ndau wuov bun ninh mbuo yiem naaiv mbienx jienv mbuo oc. Mv baac mbuo nyei Ziouv naaic ninh taux ziangh hoc aqv, ninh daaih oix zuqc weic mbuo lungh ndiev mienh. Mv baac laengz zingh mbuo nyei Ziouv ih ndorm maaih ndau wuov longx haic nyei ndau wuov fiem-fingx daaih bun taux mbuo gorngv taux m'sieqv dorn lungh ndiev mbioux njang nyei ndau wuov mingh mangc zouv aqv. Yie ganh zungv ndau wuov gaanv gau maiv nangc zaaic, gorngv biaa norm ziangh hoc nor, mv baac ndau wuov biaa norm jiex 10 buon se daaih cuotv taux ndau gaengh ndaangc se daaih coqv mangc oc. Daaih taux ndau mangc buatc ndau wuov cun-jiem nyei maa cuotv zueiz jienv ndau ga'loqv aengx dau cuotv ga'nyiec aqv. 70-80 hnyangx nyei ndau wuov m'sieqv dorn mv baac gengh oix fu-sux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ninh nyei ndau wuov fangx zeiv ninh nyei mbaeqc bun mbuo ndau wuov yietc zungv oix zuqc zuotc. 70-80 hnyangx nyei m'sieqv dorn mv baac gaanv jienv nziouv nyei daaih fu-sux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, gaanv jienv nziouv nyei mingh mangc ndau wuov zouv. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Lunx nyei mienh nor, a'hmuangx duqv buatc taux zoih siouc mbuo i hmuangv yiem wuov huaav go mv baac corc aengx i hmuangv nzuonx daaih juangc jienv hoqc sung. Naaiv yaac za'gengh haiz orn duqv yie nyei hnyouv camv, za'gengh haiz mbuo buatc taux longx haic oc. Hnangv nor tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv bun mbuo buatc taux mbuo maaih lamh hnamv njien-youh nyei ndau wuov orn-lorqc yiem ih hnoi oc. Hnangv nor mbuo ndau wuov oix juangc jienv gorngv taux mbuo ginc nyei dorngx nor, duqv gorngv deix yiem jiez gorn nyei jauv jiex daaih ndaauv nyei oc. Naaiv se haiz gorngv mv maaih waac gorngv duqv gaux nyei oc. Da'yietv ginc mbuo gorngv taux njien-youh ziangh yiem njoux en oc. Hnangv nor mbuo hiuv duqv gorngv njien-youh ziangh yiem njoux en. Ziouv siouc kouv, ninh nyei haanh yiem Ziouv nangh daaih. Mv norm haanh oc, mbuo duqv buatc taux mv norm haanh. Yie dorh mv norm haanh daaih gorngv taux bun mbuo yietc zungv jiu-baang doic caux jienv muangx, meih mbuo hnamv duqv jiex nyei fai mv jiex, mbuo hnamv duqv mengh baeqc nyei fai mv mengh baeqc oc. Ndau wuov mv norm haanh naaiv, ndau wuov Ziouv siouc kouv mv norm haanh naaiv, ninh dorh daaih an jienv ninh yietc liuz, dongh wuov an jienv nyei mv muoqv ndipc oc, mv muoqv ndipc, cingx ninh ziangh jienv yiem. Ziouv Yesu ninh mv norm haanh naaiv ninh daaih ndau wuov mv haih longx fai? Mv haih longx aeqv, hnangv nor fai? Zeiz waac mbuo nyei maanc Ziouv nyei Ziouv nor, da'faanh gorngv ninh oix zoux nor, ninh mbuo zorqv ninh ding, ninh nyei ding naaic yietv ding jienv mv baac hnamv daaih corc se ding ninh mbuo yietv mborqv hnangv. Ding zungv ndau wuov cuotv wuov bung mingh, ninh nyei orv corc se daaih ndipc nyei. Mv maaih yietc deix nziaamv yaac daaih duqv haic oc. Baac ninh ndau wuov ninh daaih laengz ziangx waac, diev gorngv ninh oix zuqc diev yiem wuov ziepc nzaangc jaax, mienh zuqc ding ninh. Buoz-nziaamv oix zuqc liouc cuotv daaih tengx mbuo nzaaux mbuo nyei zuiz. Ih hnoi ninh nangh daaih, ninh mv norm buoz nyei ndau wuov dingh kuotv m'daaih hongh hongh nquinh nquinh wuov oc, hnangv mbuo nyei, hnangv ndau mv deix ga'naaiv naaic nor, mbuo nyei ndau wuov biauv wuov njongc fai norm dorngx mbuo liouh norm kuotv nor, haaix zanc mv baac daaih ngaengh ngaengh wuov oc. Weic haaix diuc? Naaiv dongh wuov Saadaan gamh nziex jiex wuov jieqv buoz, hingh jiex wuov jieqv buoz. Haaix zanc mbuo daux gaux hnangv nor, tov Ziouv Yesu sung meih nyei cing-nzengc buoz, dongh mbuoqc horngh nernh jiex wuov jieqv buoz, Saadaan gamh nziex jiex wuov jieqv buoz, cuotv daaih maan jienv baengc mienh aqv. Baeqc mienh ziouc longx aqv, Saadaan ziouc biaux aqv. Saadaan buatc taux Ziouv Yesu daic mingh nangh daaih wuov norm cang-kuotv ninh mbuoqc horngh jiex, ninh gamh nziex jiex se dongh naaiv norm naaic jieqv buoz. Liuz Ziouv Yesu nyei cang-kuotv zoux haaix nyungc yaac mv haih ndipc, nyungc yaac haih nangh daaih. Ziouv hiuv duqv gorngv baamh mienh nyei eix naaic nduov oix duqv haiz hnangv jauv dauh nduov Tomatv nor maah oc. Tomatv naaiv wuov deix yietc zungv duqv buatc nyei, laaix ninh maiv kangv caux ninh mbuo yiem, ninh butv deix qiex beiv oc. Ninh nduov maiv caux ninh mbuo dongh hnyouv. Haaix zanc ninh mbuo mingh juangc jienv mingh daux gaux, juangc jienv fu-sux Tin-Hungh nyei ziangh hoc, ninh mbuo maiv kangv mingh. Ninh ganh oix mingh leih. Nzunc hnoi sai-gorx mbuo gorngv, Wuov, yie mbuo buatc liuz Yesu aqv. Ninh gorngv, Meih mbuo buatc naaiv buatc naaiv maah! Yie mv buatc naaiv, yie mv dorh haaix zanc sienx. Yie nyei mbu'ndoqv naaic yie mv duqv nzuiz dangh ninh dongh wuov ninh mbuo ding wuov norm kuotv naaic, yie fu sienx laeh. Yie nyei buoz naaiv yie mv norm fu'juonh yie mv duqv nzuiz nor, cang-kuotv yie fu sienx. Ngaengc gau oc, wuov deix buatc nzengc aqv. 11 dauh buatc nzengc aqv, caa ninh nduqc dauh mv buatc, mv baac gorngv ninh zungv sienx. Ziouv za'gengh maaih nduov norm fangx zeiv longx haic bun taux baamh mienh. Maaih nzunc naaiv jiex mingh aengx yietc norm leiz-baaix, sai-gorx mbuo aengx gapv zunv wuov nzunc naaiv, jangx mbuo haiz Ging-Sou gorngv Tomatv yiem loh nzunc naaiv oc. Nzunc hnoi ninh mbuo gapv jienv liuz, gaengh yaac forv jienv nyei. Liuz aeqv, Ziouv Yesu yaac aengx bieqc daaih yiem jienv ninh mbuo nyei wuov mbu'ndongx. Meih mbuo baengh orn aqv oc. Wuov nzunc hnoi sai-gorx mbuo buatc liuz, ziouc aengx haiz njien-youh haic. Nzunc hnoi ninh ziouc mbuox Tomatv aac, Tomatv, meih gengh dorh meih nyei buoz daaih nzuiz aqv nzunc naaiv. Meih aengx dorh meih nyei buoz-juonh daaih nzuiz yie nor cang-kuotv aqv. Ziouv aac, Ziouv! Yesu gorngv, Meih buatc liuz yie cingx sienx? Mv buatc yie sienx wuov deix maaih orn-lorqc haic. Ziouv Yesu nyei wuov cang-kuotv corc se morngh-morngh wuov, gamh nziex haic, gamh nziex haic. Saadaan gamh nziex haic. Ziouv Yesu daic mingh nangh daaih hingh jiex daic nyei jauv. An jangx mbuo baaux diuh nzung hnangv nor, guon deic nyuoqc nyei gaengh dorh mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv Yesu tengx mbuo baamh mienh zuqc siouc kouv siouc naanc, hingh jiex daic nyei jauv, nanv jienv daic nyei wuov forv-zeih caux yiemh gen nyei forv-zeih. Ninh tengx mbuo guon jienv dongh wuov diuh jauv, dongh wuov mingh ndortv deic nyuoqc wuov diuh jauv. Ziouv Yesu tengx mbuo guon jienv, mv bun mbuo mingh, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo laengz zingh haic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nyei en za'gengh longx haic. Buatc mbuo ndortv hungx jienv deic nyuoqc, ninh tengx mbuo guon jienv gengh laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nyei en camv haic. Mbuo jangx taux naaic oc, jangx taux naaic, nyungc Ziouv Yesu ninh daaih zorc mv duqv longx ninh nyei dorngx fai? Mv zeiz oc. Ninh daaih oix naaic daaih longx nzengc aqv. Mv baac ninh daaih oix zuqc hnangv naaic nor an jienv mbuoqc horngh nyei Ziouv daaih hnangv nor. Mbuo jangx duqv nyei fai? Ninh mbuo nanv jienv ndiangx-dorngx daaih zorqv Yesu oc, zorqv Yesu aqv. Ziouv Yesu ganh nduqc laanh mienh hiuv diev, mv baac ninh mbuox ninh sai-gorx mbuo, Jiez sin aqv, mangc gaax, dongh nduov maaic yie wuov deix wuov dauh mienh caux jienv yietc baan daaih loh. Ziouc wuov deix ziouc jiez sin daaih, ziouc ndunh nduqc nyei oc, maaic Yesu dauh bun mingh tiux qam jienv Yesu. Liuz wuov deix ziouc wuov tiux cuotv daaih ziouc hnangv nor ziouc oix mborqv jaax. Yesu gan Yesu nyei mienh, ninh mbuo gorngv Bide nor, baeng zuqc cuotv daaih pai zuqc nouh, wuov guanh mienh nyei daaih baeng wuov deix mienh wuov, pai zuqc dauh wuov, dauh nyei, wuov m'normh ndutv mingh. Hnangv nor, m'normh jiu ndutv gau ndiev mingh, nquanh nquanh guaengx jienv wuov m'normh cuotv nziaamv luqc luqc nyei. Ziouv Yesu gorngv, Wuov mv duqv zoux, bun zorqv nzuqc tapv jienv paaiv nor, hnangv nor nzaaux aqv, m'normh daaih ziangh jienv ziangh naaic, ziangh naaic nduov longx nzengc. Mbuoqc horngh haic nyei Ziouv liuz aqv. Mbuoqc horngh haic nyei Ziouv haih zoux duqv, mv baac ninh nyei dorngx naaic ninh daaih cin ninh oix liouh jienv naaic bun ninh mbuo gamh nziex. Hnangv naaic dongh mbuo buatc maaih jieqv buoz yiem naaiv Ziouv siouc kouv naaic wuov nyei maaih jieqv buoz sung cuotv daaih oc, nzaangc siqv nyei. Liuz aengx maaih dauh janx-baeqc miuh gorx-youz baaux nzung yiem Meiv Guoqv. Ziouv Yesu duqv sung jieqv buoz cuotv daaih oc, cuotv nduqc jieqv buoz hnangv ndau naaiv norm cang-kuotv daaih nquin nquin wuov mba'hnoi ziux bieqc daaih. Hnangv nor mbuo hiuv duqv gorngv taux za'gengh nduov naaiv jieqv buoz dongh mbuo gorngv taux mv deix hanh naaiv nduov longx haic, mbuoqc horngh haic. Se gorngv mbuo maaih deix hnamv taux nor gorngv naaic nduov mv hiuv duqv oix zuqc zoux hnangv naaiv hnangv nor oc. Hnangv naaic se benx taux dongh naaic benx mbuoqc horngh naaic nyei zingh ninh an jienv naaic oc. Mbuo nyei maanc ziouv nyei Ziouv zoux duqv naaic. Ziouv nangh daaih hinc yiem zuangx wuov sai-gorx mbuo nyuoz mbuo ndongx, kang mbuo zungv zuqc gorngv aqv, mbuo duqv gorngv jiex daaih oc. Hnangv nor mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv yiem ziepc nzaangc jaax nyei mun baeng zorqv Yesu ding ziepc nzaangc jaax liuz, ninh mbuo zorqv ninh nyei lui-houx bun nqoi zoux biei gouv. Yietc gouv, yietc dauh duqv gouv, aengx maaih gu'nyuoz wuov yiemc lui se wuov ndaatv daaih benx yietc deix maiv maaih lunh nyei mutv. Yo^han Sou yiem wuov 19 zaang 23 yiemc oc. Mv baac maaih dauh baeng longc cang nzopv Yesu nyei la'nyapv, liemh zeih maaih nziaamv caux wuom liouc cuotv. Zuangx sai-gorx yietv buatc Ziouv, Yesu ziouc njien-youh haic. Weic naaiv norm njoux en dongh Ziouv panh nangh daaih nyei hanh njien-youh bun zuangx lungh ndiev mienh. Aeqv, hnangv naaic oc, naaiv norm dongh wuov norm hanh oc, buatc wuov ninh mbuo mv deix sai-gorx mv baac buatc liuz aeqv, daaih zieqv duqv gorngv, Uv, naaic za'gengh dongh caux yie mbuo wuov dauh Ziouv gengh nangh daaih. Mangc jienv dongh deix hanh daaih yiem nyei daaih dongh naaic aqv. Ninh mbuo za'gengh haiz njien-youh haic oc. Buatc liuz gengh njien-youh haic. Yesu nzauh heix ninh nyei, ninh zorqv ninh hanh zorc longx nzengc mingh, mv maaih yietc deix hanh nor, ninh nyei sai-gorx mbuo mv maaih njien-youh. Gamh nziex ninh mbuo zieqv mv duqv oc. Ninh sai-gorx mv baac daaih maaih cie nzunc zieqv mv duqv Yesu oc. Baac wuov ninh oix zuqc liouh jienv mv deix, wuov maaih nzunc yaac fih hnangv nyei oc. Yesu yaac hinc cuotv daaih bun ninh mbuo, bun Bide buatc. Ninh mbuo yaac fih hnangv nyei gamh nziex haic. Yiem wuov ninh mbuo gorngv, Naaic laaic duqv nziex janx-daic nyei njuaiz nor. Yesu ziouc gorngv mbuox ninh mbuo, Daaih hluo yie maah! Hluo yie nyei buoz-zaux mangc ziouc hiuv maah! Janx-daic se maiv maaih orv. Yie, wuov, yie, hluo yie ziouc hiuv duqv aqv, yie se maaih orv. Ninh mbuo ziouc daaih hluo, wuov, haiz jorm maah, haiz jorm yaac haiz maaih orv nor, ninh mbuo ziouc wuov sienx Yesu, bungx hnyouv Yesu. Hnangv naaiv dongh naaiv norm hanh bun taux sai-gorx mbuo njien-youh, yaac bun taux mbuo yietc zungv laanh laanh mienh duqv sienx ninh nyei mienh hiuv duqv gorngv Yesu nangh daaih, gingh daaih wuov yiem dongh ninh buangh zuqc nyei wuov deix jauv wuov daaih yiem jienv nyei, bun mbuo gengh njien-youh oc. Ziouv nangh daaih hinc bun i dauh sai-gorx buatc. Ging-Sou gorngv, dongh naaic hnoi maaih i dauh Yesu nyei sai-gorx mingh norm laangz heuc E^maa^utv. Ziouv longc Ging-Sou nyei waac nuqv bun ninh mbuo buatc Giduc oix zuqc siouc liuz naaiv deix kouv nyei sic cingx daaih bieqc ninh njang-laangc. Hnangv nor mbuo hiuv duqv gorngv taux Ziouv duqv siouc liuz naaiv deix kouv naanc, ninh cingx daaih duqv bieqc ninh nyei njang-laangc nyei wuov dorngx. Mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Duqv nangh daaih liuz hnangv nor, mienh gengh njien-youh ni oc, njien-youh haic, ninh nyei mbuox duqv zipv njang-laangc aqv. Gorngv taux gorngv mbuo oix doqc Lugaa Sou nor, mv baac mv maaih qangx mbuo mv doqc, mbuo ganh zueiz jienv doqc oc. Lugaa Sou 24 zaang 30 mingh taux 31 yiemc oc. Naaiv mbuo mv haih gorngv duqv nzengc ninh njien-youh nyei jauv oc. Gorngv duqv nzengc ninh nyei njien-youh nyei jauv, njien-youh nyei leiz mbuo mv haih gorngv nzengc. Dongh naaic muonz mbuo hiuv duqv gorngv dongh mv deix i dauh sai-gorx naaic, ninh mbuo liemh zeih nzuonx Ye^lu^saa^lem Zingh mingh nor, ninh mbuo buatc liuz nyei sic, buatc liuz nyei jauv naaic, mv hiuv duqv ninh mbuo nzuonx naaiv norm zingh mingh, mv hiuv duqv ninh mbuo saah lorqc nyei, gorngv duqv ndongc haaix nyei ndaauv, ndongc haaix nyei longx. Mbuo hiuv duqv gorngv gengh ndongc wuov, mv haih gorngv duqv nzengc dongh deix jauv aqv. Hnamv daaih ninh mbuo nzuonx mingh za'gengh haiz nziex mbiouh tin mbiouh deix. Ndongc wuov, gorngv taux ninh mbuo buatc nyei jauv nor, ninh mbuo gengh haiz a'hneiv haic, hnamv daaih mbuox taux ninh mbuo nyei wuov norm zingh nyei mienh oc. Hnamv daaih mv hiuv duqv ninh mbuo ndongc haaix njien-youh. Hnangv nor nor mbuo hiuv duqv gorngv taux gorngv, se gorngv doix zuqc mbuo ndongc wuov maaih laanh mienh aah, mbuo dorh jienv mingh ndongc wuov, dorh jienv mingh biopv gau fai dorh jienv mingh ndongc wuov haiz gorngv biopv jienv naaiv aengx nangh daaih nor, mbuo yaac mv hiuv duqv oix zuqc nzaaux taux haaix zanc mingh. Mv baac mbuo mv dauh Ziouv nangh daaih ndongc wuov za'gengh bun mienh za'gengh orn-lorqc haic. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Da'nyeic gorngv Yesu ndongc wuov nangh daaih zoux zorng-zengx daic fiqv, daic weic fiqv zuiz. Ziouv Yesu daic se weic mbuo, nangh se weic mbuo. Ih hnoi naaic mbuo ziangh yaac fih hnangv nyei oc. Mbuo ziangh jienv yaac ziangh weic Yesu daaih hnangv Baulo gorngv nor. Oix ziangh jienv yaac ziangh weic Yesu, daic yaac zuqc daic weic Yesu. Mbuo daic mingh, mbuo nyei Ziouv daic mingh nangh daaih liuz, mbuo oix zuqc wuov sienx Yesu taux daic mingh, mbuo cingx daaih aengx duqv nangh daaih. Hnangv naaic oc, Ziouv Yesu se maiv maaih zuiz. Ziouv Yesu daic se weic lungh ndiev mienh maanh nyei zuiz. Jangx jienv oc, maaih buo joux waac yiem naaiv. Da'yietv, Ziouv Yesu se maiv maaih zuiz. Da'nyeic se Ziouv Yesu daic weic mbuo lungh ndiev mienh maanh nyei zuiz. Da'faam, Tin-Hungh nyei dorn-hnamv duqv paaiv njiec benx njoux en bun zuiz-mienh oc. Hnangv nor mbuo duqv mangc taux yiem deix Ging-Sou mbuo ganh aengx doqc oc. Nor tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv bun mbuo yietc zungv dauh dauh duqv buatc taux Ziouv nyei ndau wuov en, Ziouv nyei ndau wuov hnamv bun taux mbuo daic nangh daaih za'gengh longx haic, bun mbuo njien-youh haic, a'hneiv haic oc. Yiem da'nyeic ginc gorngv taux a'hneiv yiem Ziouv nangh daaih. Hnangv nor mbuo gengh a'hneiv haic, haiz gorngv taux yiem Ziouv nangh daaih nyei oc. Hlo jiex njien-youh nyei Ziouv nangh daaih. Hnangv nor mbuo hiuv duqv gorngv taux dongh mbuo a'hneiv njien-youh jiex. Mbuo sienx Yesu se gorngv mbuo mv haiz mv norm dorngx, mv maaih Ging-Sou nyei zorng-zengx gorngv mbuox mbuo nor, mbuo za'gengh ndau wuov mv maaih lamh hnamv oc, weic zuqc mv maaih dorngx laengz waac bun mbuo. Naaiv norm ndau wuov a'hneiv njien-youh nyei domh en se weic Ziouv duqv daic nangh daaih liuz bun mbuo Giduc mienh za'gengh ndau wuov haiz maaih gorn-ndoqv wuonv haic oc. Maaih gorn-ndoqv wuonv haic bun mbuo maaih norm njien-youh weic zuqc mbuo sienx mbuo daaih hnangv nor oc, mbuo daaih sienx daaih hnangv nor. Yesu daic mingh nangh daaih, mbuo sienx mingh, mbuo sienx ninh mv baac daaih aengx nangh daaih wuov nyungc. Hnangv nor tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv dongh mv norm ndau wuov a'hneiv haic nyei maengc. Naaiv se Yesu dorh daaih bun mbuo. Yesu ndau wuov guon jienv oc. Mv zeiz nor mbuo yietc zungv lungh ndiev mienh aeqv, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo hnangv nor, daic liuz nangh daaih aeqv, ndortv njiec wuov ndiev douh-kuaaiv mingh aeqv, hnangv nor, yiem wuov daic mv daic nangh mv nangh aqv, yietc liuz daaih yiem wuov, hnangv nor ngaatc jienv nyaah diev aeqv, maaih gaengh mau lo haaix yiem wuov. Zei mbuo oc, zei mbuo naaic se ninh daaih nyungc nyungc jienv ngaatc jienv mbuo nyei mv baac maiv daic oc, mv baac aqc duqv diev haic. Ging-Sou gorngv ngaatc nyaah ngaatc ceqv nyei yiem wuov diev. Ngaatc nyaah mv joux waac naaiv gengh mun duqv taux ndoqv haic, za'gengh kouv duqv taux ndoqv haic. Hnangv mienh gorngv norm oix daic yaac lorz duqv jauv daic, zeiz nyei maaih nor lorz duqv jauv daic wuov nor hoc aqv. M'daaih yiem wuov mv haih mingh haaix, mingh haaix yaac m'daaih douz hnangv, daaih mv haih mingh mv duqv haaix. Hnangv nor mbuo gengh ndau wuov buatc taux, za'gengh buatc taux naaic Ging-Sou nyei waac gengh gorngv daaih gengh longx haic. Ih hnoi mbuo duqv norm hlo haic nyei njien-youh se mv zuqc yiem naaic. Mv jauv mienh se mv zuqc yiem naaic. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, aengx maaih yietc norm jiu-baang a'hnoi duqv buatc wuov, yiem naaiv mbaan ndaic nziepc duqv bungx cuotv daaih. Maaih yietc norm jiu-baang yiem wuov, ninh mbuo gorngv fuqv om wuov jauv oc, aengx duqv tiuv nzuonx daaih yietc norm jiu-baang tiuv nzuonx mbuo sienx Yesu bieqc naaiv norm wuov jiu-baang, bieqc mv norm gorn, bieqc mv dauh sienx longx mv dauh dongh Yesu. Hnangv nor mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, buatc hungh jaa duqv laengz yaac mborqv jienv yienx. Haiz gorngv, o, dauh dauh gorngv wuov gengh a'hneiv aqv. Weic haaix nor? Ging-Sou gorngv mbuox mbuo yiem baamh gen maaih dauh nduov zuiz-mienh goiv hnyouv nor, yiem wuov tin-dorngh wuov deix zungv a'hneiv nzengc. Naaiv guanh jiu-baang mv hiuv duqv mbu'ziex camv, mv baac yietc guanh yietc norm jiu-baang duqv suiv nzuonx daaih nor, za'gengh a'hneiv haic oc, gengh a'hneiv haic. Naaiv benx a'hneiv se mv zeiz mbuo duqv norm mengh daaih dongh norm jiu-baang bieqc daaih camv daaih a'hneiv, mv baac duqv njoux en, duqv njoux en, sienx longx. Se gorngv meih sienx cou bun ni pa'laaix nyei jauv naaic, yie ganh Ging-Sou mv gorngv lorqc, mv baac yie dorh daaih mangc nor, mbuo buatc taux dongh wuov sienx fim mau nyei jauv nor, mbuo buatc taux da'yietv nyungc aqv, mbuo buatc taux dongh wuov wuov in zoux taux wuov zoux maiv benx nyei jauv haiz deix nyei jauv haiz mv longx wuov dauh naaic, mbuo hnangv nor haiz cor fim haic. Mv baac hnangv nor zoux mingh zoux daaih ninh ganh leih Ziouv go oc, ninh ganh leih Ziouv go. Haaix zanc mbuo buatc maaih bingv yiem taux ninh nyei sin wuov dauh mienh aac, maiv haaix dauh gorngv, mv baac jiex mingh ninh daaih gunv zoux gunv leih jienv mingh, gunv zoux gunv leih jienv mingh. Hnangv naaiv mbuo buatc taux za'gengh ndau wuov aac, dongh naaiv jauv mienh se m'daaih sienx Yesu Giduc nyei, mv baac ninh mbuo ndau wuov maiv nangc maaih, mv maaih goiv yienc nyei jauv, mv maaih goiv yienc nyei jauv yiem naaic deix zanc-zanc zoux bun ninh mbuo mangc daaih hnangv baamh gen nyei mienh nor, mv nangc maaih tiuv yienc. Ninh mbuo nyei da'yietv m'sieqv dorn za'gengh ndau wuov maiv oix yietc deix dongh naaic. Liuz ninh mbuo duqv nzuonx camv nyei daaih. Hnangv nor mbuo laengz zingh. Mv norm jiex gorngv nor se yiem wuov Ndatv Ngor oc, yiem Ndatv Ngor wuov. Hnangv nor mbuo duqv laengz zingh. Naaiv se benx a'hneiv nyei jauv oc. Da'nyeic, Giduc mienh njien-youh weic zien njoux Ziouv nangh daaih. Hnangv naaic nor mbuo se hiuv duqv gorngv mbuo gengh zien njien-youh haic se mbuo gengh zieqv duqv hiuv duqv mv dauh mbuox mv dauh njoux Ziouv naaiv nangh daaih. Hnangv nor mbuo cingx daaih maaih naaiv norm zien nyei njoux en yiem bun mbuo nyei maengc. Laengz zingh haic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo ganh doqc Ging-Sou oc, fiev jienv yiem wuov oc. Da'faam kang, maaih lamh hnamv njien-youh nyei ziangh maengc. Ih hnoi mbuo norm ziangh maengc aeqv, maaih lamh hnamv haic aqv. Norm ziangh maengc za'gengh maaih lamh hnamv haic aqv, weic zuqc mbuo duqv caux Yesu juangc maengc ziangh. Yesu daic mbuo yaac daic, Yesu nangh mbuo yaac nangh. Hnangv naaic nor, Yesu daic mingh nangh daaih, mbuo sienx Yesu se aengx daic mingh nangh daaih. Hnangv jangx nor mbuo gorngv nor mv zuqc buangh wuov deix wuov kouv naanc yiem wuov. Mbuo buatc taux yiem naaiv baamh gen yietc zungv mienh aqv, wuov yiem baamh gen nyei mienh aqv, ih hnoi nziex maaih deix gauh njien-youh mbuo mv bei. Liuz, se gorngv mbuo buatc taux daaih ei jienv Laa^saa^latv caux wuov dauh butv zoih mienh wuov nor, yiem naaiv baamh gen naaic ninh gengh a'hneiv njien-youh aqv. Laa^saa^latv se benx sienx nyei mienh, ninh mv nangc maaih njien-youh, ninh mv baac hiuv duqv gorngv ninh maaih lamh hnamv dorngx haic hnangv, weic zuqc ninh caa zuqc mv maaih hnaangx nyanc oc, weic zuqc ninh doh naanc, weic zuqc ninh wuov benx baengc yiem jienv ninh nyei sin kouv haic. Ninh benx laih hopv nyei mienh. Hnangv Ging-Sou, wuov Ging-Sou gorngv oc, ninh se benx butv faang butv laaix nyei mienh oc. Hnangv nor nor ninh mingh taux wuov ninh zungv wuov ga'nziex mv tov, zuov jienv hnangv hneiv ndortv hnangv, nzaaux nyanc hnangv oc, m'daaih caux jienv juv yietc ndui. Hnangv naaic, mv baac mbuo buatc duqv mengh buatc duqv cing haic nyei sienx Yesu nyei mienh naaic, nqa'haav buatc daic oc, daic mingh, haih gorngv njiec yiemh gen yaac, Yesu, dongh wuov Laa^saa^latv se caux wuov Apc^laa^ham yiem gauh hlang oc. Yiem gauh hlang, wuov dauh butv-zoih mienh naaiv yiem gauh aiv, yiem wuov nor, Ging-Sou hnangv gorngv mbuox mbuo nor, jorm haic oc, jorm haic. Wuov maaih douz yiem jienv gengh jorm haic oc. Liuz hnangv nor, yie gengh se haih jangx nqaatv gau oc, mv baac mbuo hnamv liuz za'gengh wuov yietc ndiev wuom yaac mv duqv ndiev jiex mbietc. Mbuo hnamv taux naaic nor, hnamv taux naaic mbuo buatc taux dongh norm kouv naanc aqv. Ging-Sou duqv wuov ninh nyei wuov waac duqv fiev cuotv daaih yiem jienv naaic oc. Hnangv naaic nor wuov zuqc kouv naanc nyei yiem buoz-ndiev zuqc diev, wuov Laa^saa^latv naaiv njien-youh haic oc, duqv caux Apc^laa^ham yiem wuov. Wuov nzunc hnoi ninh mbuo ziouc mbuox Apc^laa^ham mbuox Laa^saa^latv mingh lorz wuom daaih bun ninh hopv maah. Baac se mbuo gorngv hnangv nor hnangv, ziex zien ninh a'leiz gorngv se gorngv heuc mingh aqv, dorh mbu'ndoqv mingh lorz wuom daaih bun ninh hopv oc. Hnangv naaic nor, ndiemv ninh nyei mbietc hnangv nor oc. Mv baac mingh mv duqv ni, mingh mv duqv. Heuc ninh, Ov, meih daaux nqaang gaax hnamv gaax oc. Wuov zanc meih yiem baamh gen wuov meih hnangv haaix nor, wuov Laa^saa^latv naaiv hnangv haaix nor nor. Wuov nzunc hnoi ninh hnamv taux aqv oc. Hnamv taux haiz goiv wuic mv nzuonx aqv ni. Hnamv taux naaic goiv wuic mv nzuonx aqv, zaih maanz jiex ndaangc mi'aqv. Hnangv naaic nor zaih maanz jiex ndaangc mi'aqv. Mv haih zoux duqv mi'aqv, njiec mi'aqv. Hnangv jangx mbuo gorngv nor, oix cuotv yaac cuotv mv duqv aqv. Oix nzuonx daaih zoux nzunc, oix nzuonx daaih sienx maah, mv baac zungv sienx zungv haih maaiz mv duqv aqv, weic zuqc jiex zaih mi'aqv oc. Daic nyei ni oc, daic mingh ndortv njiec yiemh gen mi'aqv. Hnangv naaic nor, naaiv mbuo jangx taux dongh naaiv ih hnoi mbuo maaih lamh hnamv se mbuo hnangv Apc^laa^ham caux ndau wuov Laa^saa^latv nor, mbuo duqv ndau wuov njien-youh. Njien-youh, mv zuqc ndau wuov zuqc zei zuqc naanc. Maaih lamh hnamv nyei njien-youh yiem Ziouv Yesu nangh se wuonv haic oc. Jangx jienv oc, ih hnoi mbuo maaih nor, mbuo gengh oix zuqc wuonv nyei yiem. Mv zeiz gorngv mbuo mv maaih mv norm wuonv nyei ndau wuov sienx fim nor, mbuo ziouc ndau wuov mv haih duqv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv bun mbuo haiz liuz ih hnoi nyei Ging-Sou nyei waac mbuo dorh daaih zanc yiem mbuo nyei hnyouv. Da'nyeic, maaih lamh hnamv njien-youh yiem Ziouv nangh laengz nyei ngaengc waac. Zeiz nyei, Ziouv nangh daaih ninh laengz nyei ngaengc waac bun mbuo, mv maaih haaix dauh ndau wuov laengz ngaengc waac. Mv baac ih hnoi Ziouv laengz ngaengc waac bun mbuo, ninh daic nangh daaih. Ninh gorngv heuc mbuo yiem naaiv baamh gen wuov deix mienh maiv dungx hnyouv nzauh hnyouv huaang oc. Yie mingh aqv, yie mingh wuov liuc leiz dorngx bun mbuo yiem. Daic mingh mv baac ninh mingh liuc leiz dorngx bun mbuo daic mingh nyei mienh. Hnangv Hnangv nor mbuo gengh laengz zingh mbuo nyei Ziouv laengz waac oc. Ziouv laengz waac, ninh nangh daaih ninh laengz waac bun mbuo, ninh mingh lorz dorngx bun mbuo yiem. Maaih yiem nyei dorngx nyei oc, maaih yiem nyei dorngx nyei. Ninh gorngv ninh yiem haaix nor, ninh daaih dorh mbuo nzuonx mingh yiem wuov. Jangx jienv oix zuqc sien taux norm dorngx, sien taux norm douc mingh. Mv zeiz Yesu daaih naaic lorz mv buatc, lorz mv buatc oc. Buatc nyei mv baac mv duqv mingh oc. Yesu daaih yiem jienv wuov, ninh daaih gorngv meih mbuo yietc zungv jiex naaiv oc. Yesu yiem wuov zuov jienv. Mv baac taux wuov mangc wuov, Ging-Sou gorngv maaih buonv wuov mangc ziangh maengc daan oc. Ziangh maengc nyei daan oc, yiem wuov. Haaix gorngv haaix dauh nyei mbuox taux wuov fiev jienv nor duqv jiex aqv. Mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Sienx taux daauh taux bouc mingh dongh Yesu laengz nyei ngaengc waac. Yie yiem haaix, meih mbuo caux yie yiem wuov. Yie aengx daaih dorh meih mbuo mingh caux jienv yie yiem. Nor oc, laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nyei wuov waac, wuov longx Ging-Sou nyei waac se benx Tin-Hungh nyei cing-nzengc waac. Laengz zingh camv oc, wuov mbuo doqc duqv nzengc deix Ging-Sou mbuo ganh, wuov nzuonx mingh mbuo ganh doqc. Liuz mbuo dorh Ging-Sou nyei waac daaih longc fai benx nzutv lorz Ging-Sou waac oc. Njien-youh yiem Ziouv paan-nangh hinc cuotv aeqv, se ih hnoi mbuo duqv haiz taux Ziouv daic mingh. Ndau wuov, se gorngv mv hinc cuotv daaih bun ndau wuov mienh buatc nor, mienh daaih mv sienx, mv baac hinc cuotv daaih bun mbuo lungh ndiev wuov norm ziangh hoc nyei lungh ndiev mienh buatc camv oc. Ih hnoi nor mbuo se duqv buatc dongh Yesu sienx, sienx Yesu deix mienh yietc zungv buatc nzengc aqv oc. Yietc zungv buatc Yesu nangh daaih aqv. Buatc nyei jauv yiem haaix? Zorng-zengx yiem haaix? Yiem naaiv Ging-Sou. Mbuo doqc naaiv Ging-Sou mbuo ziouc buatc aqv. Mbuo ziouc buatc aqv. Haaix zanc mbuo ndau wuov maaih qangx, mbuo duqv mingh zoux gong, zoux baamh gen nyei gong nzuonx daaih, mbuo ziouc doqc Ging-Sou. Doqc jienv yietc yiemc yietc yiemc, yietc zaang yietc zaang nyei borqv jienv mingh, doqc jienv yiem tin deic douh mingh, luonx jienv mingh. Maaih nzunc baav caa zuqc baac meih laengz jienv waac bun Tin-Hungh, mv baac yie ih hnoi doqc naaiv, njang hnoi yie doqc da'nyeic yiemc, njang hnoi ih hnoi yie doqc mv zaang, njang hnoi yie doqc da'nyeic zaang borqv jienv. Mv baac maaih nzunc baav maaih dauh fin-saeng gorngv, meih laengz waac bun Tin-Hungh yaac mv baac se gorngv meih peux mingh mv baac mv duqv namx, mv dungx hnyouv namx, weic zuqc meih maaih ganh nyungc baeng zuqc mingh. Nzuonx daaih aengx daaux nqaang doqc aengx borqv jienv, mbuo ziouc buatc taux ndau wuov Ziouv laengz nyei waac, laengz waac yiem naaiv bun mbuo benx ndau wuov Ziouv nyei ndau wuov hinc cuotv daaih bun mbuo yaac duqv buatc oc. Da'yietv, ziepc nzaangc jaax nyei hanh zoux zorng-zengx, Ziouv daic weic fiqv zuiz. Naaiv se Yo^en oc. Naaiv se benx Ziouv daic mingh ndau wuov ninh nyei en-zingh bun taux mbuo benx Yo^en nyei jauv, benx ndau wuov longx haic, benx ndau wuov yietc nyungc jauv bun mbuo Giduc mienh se zieqv duqv dongh wuov dauh Ziouv bun norm Yo^en nyei. Da'nyeic, zuangx sai-gorx hiuv duqv mengh kungx Ziouv Yesu nangh daaih nyei njang-laangc, ninh yietc liuz ziangh jienv oc. Hnangv naaiv nor, hiuv duqv mengh haic Ziouv, ninh ziangh jienv. Ziouv gorngv, ih zanc yie mangc maah, ih zanc yie yietc liuz ziangh jienv oc. Yie yietc liuz ziangh jienv mv daic aqv. Ih hnoi mbuo sienx wuov dauh Ziouv se sienx wuov dauh Tin-Hungh se mienh nangh mienh nyei Tin-Hungh, mv zeiz mienh daic mienh nyei Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo laengz zingh Ziouv. Da'faam, dorh bun Ziouv nyei naamh nyouz njien-youh maaih lamh hnamv ziangh naaiv seix, ziangh jienv yaac maaih lamh hnamv dorngx. Ziouv panh nangh daaih ninh laengz jienv caux mbuo yietc liuz yiem taux baamh gen nyei setv mueiz jiex. Mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz, dingc hnyouv ziangh weic Ziouv, daic weic Ziouv. Yiem wuov Fi^lipv^poi yiem da'1 zaang yiem 21 yiemc, da'1 Ko^lin^to yiem 15 zaang 58 yiemc, Ging-Sou bun mbuo wuov mengh oc. Nor mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo juangc jienv duqv muangx deix taux mbuo nyei wuov Iu-Mienh nyei waac. Mbuo maaih deix mbuo nyei wuov Iu-Mienh oc, mbuo bieqc naaiv daaih mbuo gorngv benx Iu-Mienh mv baac hngaqc Iu-Mienh nyei waac mv gaengh wuov toux nor mbuo aengx douc yietc nzunc Tin-Hungh nyei waac benx yiem Janx nyei oc. Siang mbuo gorngv gauh siepv deix. Kuaaiv cuotv oc, yiem wuov saeng-juov wuov. Thì giờ này chúng ta sẽ nghe tiếng phổ thông. Vừa nãy thì tiếng phổ thông đa số, bây giờ là tiếng phổ thông thiểu số nhé. Đây là đề tài của Thường trực Tổng Liên Hội đưa ra là niềm vui trong Chúa Phục Sinh. Tin Lành Giăng được chép ở trong chương 20, câu 20. Ngài giơ tay và sườn mình cho môn đồ xem. Các môn đồ vừa thấy Chúa thì đầy sự mừng rỡ. Sự kiện Đức Chúa Giêsu Christ từ trời đến thế gian đã làm thay đổi cả dòng lịch sử nhân loại. Nhìn về quá khứ, lưu đến hiện tại đã hơn 2023 năm trải qua các thời đại, Cơ Đốc nhân khẳng định được niềm tin bất biến vào những lẽ thật về sự giáng sinh, sự chết, sự sống lại, sự thăng thiên của Chúa Cứu Thế Giêsu. Vì vậy, bất cứ nơi nào Tin Lành đã được rao ra, có người đem lòng tin nhận lấy thì nơi ấy có những đời sống đổi mới, có được niềm vui trong Chúa Phục Sinh. Điều 1, niềm vui sống trong ơn cứu rỗi. 1, dấu vết thương khó của Chúa Phục Sinh. Chúa Phục Sinh hiện ra giữa các môn đồ. Ngài đưa tay và sườn mình cho môn đồ xem. Tay và sườn Chúa Phục Sinh vẫn còn in đậm nét của dấu vết thương khó và sự chết của Chúa trên thập tự giá. Các môn đồ thấy Chúa thì đầy sự mừng rỡ. Dấu vết của ơn cứu rỗi nơi Chúa Phục Sinh đích thực là một sự vui mừng lớn cho muôn dân. Trước đó, Chúa Phục Sinh đã hiện ra đi cùng hai môn đồ về làng Emmaus. Chúa đã cắt nghĩa Kinh Thánh cho họ và khẳng định Đấng Christ phải chịu thương khó, thế ấy mới được vào sự vinh hiển mình. Và đương khi Ngài ngồi ăn cùng hai người thì lấy bánh chúc tạ, đoạn bẻ ra và cho họ, như nói rằng: Này là thân thể ta vì các ngươi mà phó cho. Mắt họ bèn mở ra mà nhìn biết Ngài. Song Ngài thoạt biến đi. Trong niềm vui mừng khôn tả xiết, hai môn đồ đã trở về thành Jerusalem ngay trong tối đó để loan tin vui. 2, nhỏ, Chúa Phục Sinh là mang bằng chứng của sự chết chuộc tội. Chúa Phục Sinh hiện ra nơi dấu vết của thân của thập tự giá, của sự chết, xác minh, xác chứng rằng, 1, Chúa Giêsu là Đấng vô tội. 2, sự chết của Chúa là sự chết chuộc tội cho nhân loại. Niềm vui trong Chúa Phục Sinh. Ơn cứu rỗi đã được ban cho tội nhân trong Con yêu dấu của Đức Chúa Trời. Niềm vui trong Chúa Phục Sinh là niềm vui của ơn cứu rỗi, của sự tha tội trong Chúa Giêsu. Ai tin Con thì được sự sống đời đời. Nơi Ngài sau rốt, Ngài sẽ khiến người đó sống lại. Haaix diuv mienh juov Yesu lamh gouv juov waac juqc ndueic congx mingh waac gingx ging nyiemc, leiz liemh mbui wuoqc jueic kong-haeh hư motv jorng en duqv nzueic guoqv juov kuv sing. Vì sự sống lại của Chúa đảm bảo ơn cứu rỗi của Ngài. Haaix laanh niềm vui nơi chính đấng sống, mỏ nhỏ sự sống lại, niềm vui lớn nhất. Các môn đồ đầy sự mừng rỡ khi thấy Chúa phục sinh hiện ra giữa họ. Đây là niềm vui ở chính đấng sống, đấng đã từ kẻ chết sống lại, đang hiện diện ở giữa họ. Các môn đồ mừng rỡ quá bất lớn, kinh ngạc trong sự gặp lại Chúa, trước sự sống vinh hiển của sự sống lại và sự sống đời đời mà Chúa hứa cho những ai tin nhận Ngài. Đây là niềm vui mà nhân loại luôn đang trông mong và có thể nhận lãnh được từ chính đấng sống. Hai nhỏ, Chúa sống lại đích thực là niềm vui tối thượng của Cơ Đốc nhân. Sau khi Chúa phục sinh thăng thiên, sứ đồ Giăng còn gặp lại Chúa Giêsu lần nữa khi ông vì cớ Chúa bị lưu đày ở đảo Bạt-mô. Lần này, ông đối diện trước mặt Chúa phục sinh vĩ đại, vinh hiển, uy nghiêm của một đấng chủ tể trị vì Chúa phán cùng ông rằng: Đừng sợ chi, ta là đấng trước hết và đấng sau cùng, là đấng sống. Ta đã chết, kia nay ta sống đời đời, cầm chìa khóa của sự chết và âm phủ. Trong Khải Huyền, chương 1 câu 17 đến câu 18. Một Chúa cứu thế thân thiện với tội nhân và là bạn thiết và tôi con Ngài, trong khi Ngài đang cầm quyền tể trị trên sự chết và âm phủ. Các cửa đóng kín không ngăn trở được Chúa phục sinh đến ở giữa các môn đồ. Đảo Bạt-mô cũng không cách ly được đấng nắm chính quyền trời đất đang ở cùng sứ đồ rằng: Từ đây, tôi con Chúa được trải nghiệm từ sợ hãi đến đức tin và có sự vui mừng lớn nơi đấng sống. Nóng nảy vâng lệnh Chúa phục sinh, ủy thác ra đi rao giảng báo Tin Lành khắp nơi, sẵn sàng chịu khổ và tuân đạo, xem là xứng đáng vì cớ một đấng sống. Niềm vui trong Chúa phục sinh. Chấp sự Philip giảng về Đấng Christ ở Samari, nhiều người ăn năn trở lại tin Chúa. Kinh Thánh chép: Tại đó trong thành vui mừng không xiết. Đây là niềm vui nơi chính đấng sống và Chúa phán: Trên trời sẽ vui mừng cho một kẻ có tội ăn năn. Quả thật, Chúa phục sinh là đấng sống đã thỏa đáp được niềm vui lớn nhất của mọi người. Vì muốn gặp lại người thân yêu đã chết của mình, như Đi-ma-thê đã rất vui mừng khi Chúa kêu Lazarơ sống lại và còn vui gặp bạn lớn hơn. Đối với những ai tin Chúa đã sẽ được sống lại để bước vào cõi đời đời, không hề chết. Kinh Thánh chép, những kẻ chết trong Đấng Christ sẽ sống lại, đều được cất lên giữa đám mây tại nơi không trung mà gặp Chúa. Như vậy, chúng ta sẽ ở cùng Chúa luôn. Đây là niềm vui đích thực và trọn vẹn trong những ai ở trong Đức Chúa Giêsu Christ. Ba lớn, niềm vui trong hy vọng sống. Con người nếu sống vô vọng trong hiện tại thì không hề có được niềm vui trong cuộc sống, dễ đi đến tuyệt vọng trong tương lai và sự sống khó gìn giữ được. Tuy nhiên, hy vọng nơi Chúa phục sinh sẽ là niềm vui vững bền và làm niềm vui bất tận. Một nhỏ, hy vọng nơi Chúa phục sinh là niềm vui vững bền. Theo Thánh Phaolô, để có niềm vui đích thực trong đời sống, ông đã cầu nguyện với xin Đức Chúa Trời của sự hy vọng làm cho anh em đầy dẫy mọi niềm vui vẻ và mọi điều bình an trong đức tin, hầu cho anh em nhờ quyền phép Đức Thánh Linh được dư dật sự hy vọng. Và ông nói tiếp, Đức Chúa Trời, tôi sẽ làm cho đầy đủ mọi sự cần dùng của anh em, ý sự giàu có của Ngài ở nơi vinh hiển trong Đức Chúa Giêsu Christ. Đây là niềm vui thánh thiện đời đời trong hy vọng sống nơi chính Chúa phục sinh vinh hiển mà chúng ta có được. Thư Hê-bơ-rơ chương 11 nói đến những anh hùng của đức tin trong Kinh Thánh, nhưng họ cũng là những anh hùng đầy hy vọng nơi Đức Chúa Trời hằng sống, vì họ ham mến một quê hương tốt hơn ở trên trời. Hê-bơ-rơ chương 11 câu 1 và câu 16. Hai nhỏ, hy vọng nơi lời phán của Chúa phục sinh là niềm vui bất tận. Chúng ta đang sống trong thời kỳ sau rốt, tai họa thình lình vất đến và người ta khẳng khắc không tránh khỏi đâu. Vì vậy, nếu chúng ta chỉ có sự trông cậy trong Đấng Christ về đời này mà thôi, thì trong cả mọi người chúng ta là kẻ khốn nạn hơn hết. Cho nên, tôi con Chúa sống trong hy vọng không phải ở đời này mà là ở đời sau. Đặt nên trên lời phán hứa thành tín của Chúa phục sinh, hầu đem đến một sự vui mừng mãi mãi giữa mọi cảnh ngộ của cuộc đời. Chúa phán: Ta là sự sống lại và sự sống. Kẻ nào tin ta thì sẽ sống mãi. Vì ta sống thì các ngươi cũng sẽ sống. Giăng chương 14 câu 19. Thật vậy, niềm vui trong hy vọng sống của loài người Jiex dimh nduangc noi jingx ndungx songx waac, leih faanx mbuov guoqv ngaih maah toi. Xin kết luận, niềm vui trong Chúa Phục Sinh hiện ra một dấu, với dấu vết của thập tự giá, chứng tỏ sự chết chuộc tội của Ngài, niềm vui của ơn cứu rỗi. Hai, các môn đồ rõ biết chính Chúa Giêsu đã vinh hiển sống lại, niềm vui đích thực nơi đấng sống và sống đời đời. Ba, đem đến cho tôi con Chúa niềm vui trong hy vọng sống và sống trong hy vọng. Chúa Phục Sinh hứa ở cùng chúng ta luôn cho đến tận thế. Tôi con Chúa cũng quyết sống vì Đấng đã chết và sống lại cho mình. Thánh Phaolô tẩm niệm vì Đấng Christ là sống của tôi và sự chết là điều ích lợi cho tôi vậy. Philip chương 1 câu 21. Và ông kêu gọi: Vậy, hỡi anh em yêu dấu của tôi, hãy vững vàng, chớ rung động, hãy làm công việc Chúa cách dư dật luôn, vì biết rằng công khó của anh em trong Chúa chẳng phải là vô ích đâu. Hnangv naaic mbuo duqv ndongc wuov jaa yie gorngv taux wuov deix i yiemc Ging-Sou mbuo mv duqv doqc. Ih hnoi mbuo duqv ndongc wuov jaax nyei nor duqv doqc doqc aqv. Liuz ih hnoi mbuo jangx jienv yiem naaiv, mbuo yietc zungv dauh dauh fu-sux mbuo nyei Ziouv, ndongc wuov zoux Ziouv nyei gong nyei mienh, yietc zungv duqv longx haic, mv maaih yietc nyungc gorngv ndongc wuov haih ndortv wuonv. Meih zoux duqv, zoux nyei yiem diuh diuc, Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yiem mbuo. Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc dauh caux yietc dauh nyei zingh nyeic mv fih hnangv. Laengz zingh duqv mangc nzuonx yiem mbuo yietc zungv jiu-baang doic, ndongc wuov zoux nyei gong, yiem mbuo nyei ndongc wuov sienx fim nyei jauv, yiem mbuo, yiem wuov, mbuo duqv mangc buatc za'gengh ndongc wuov longx nyei oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo nyei sienx fim wuonv zuov jienv mbuo nyei Ziouv, dongh Ziouv daic mingh nangh daaih, maaih norm hnoi ninh aengx daaih dorh yietc nzunc mbuo nzuonx mingh yiem ninh nyei guoqv. Aamen. Laengz zingh Ziouv bun mbuo duqv mangc fin-saeng dorn Ging-Sou nyei waac daaih njaaux taux mbuo gorngv njien-youh yiem Ziouv Yesu duqv nangh daaih, weic bun mbuo Giduc mienh mbuo maaih lamh hnamv, mbuo hiuv duqv mbuo nyei Njoux Ziouv za'gengh nangh daaih ziangh jienv. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, ziangh hoc tov buatc cuotv daaih daux gaux weic daux Ging-Sou, bun mbuo haih Ging-Sou nyei. Nor mbuo za'gengh wuov laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh camv lorqc. Mbuo duqv haiz taux gorngv Ziouv Yesu nangh daaih ziangh jienv nor, mbuo duqv haiz mbuo Ziouv nyei waac nor, mbuo nzoih gapv hnyouv daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo gengh laengz zingh haic yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi yie mbuo duqv haiz taux Ziouv nyei waac. Ziouv gorngv Ziouv daic mingh mv baac bun haiz Ziouv aengx nangh daaih. Za'gengh buatc Ziouv nyei zorng-zengx za'gengh Ziouv aengx nangh daaih. Hnangv nor yie mbuo benx sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo za'gengh wuov haiz njien-youh haiz longx, yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv camv. Ziouv aac, Ziouv aac, mv baac yie mbuo ih zanc yie mbuo se benx dongh wuov mv duqv buatc Ziouv nyei fangx zeiv, mv baac yie mbuo duqv mangc taux Ziouv nyei ziepc nzaangc jaax. Se yie mbuo duqv buatc taux Ziouv nyei fangx zeiv. Ziouv yaac zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax, Ziouv aengx zuqc nangh yiem wuov deic nyuoqc cuotv daaih, Ziouv hingh jiex deic nyuoqc aqv. Hnangv nor yie mbuo gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo zungv mv hnangv dauh Tomatv, yie mbuo oix yie mbuo m'zing duqv buatc yie mbuo cingx daaih sienx. Ziouv aac, hnangv nor se benx wuov ngaengc Ziouv. Ziouv aac, mv baac yie mbuo naaiv guanh naaiv, Ziouv bun yie mbuo mv duqv buatc Ziouv, mv baac yie mbuo haih haiz hnangv, mv baac yie mbuo duqv haih sienx taux Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dongh yie mbuo se maaih benx wuov orn-lorqc nyei mienh. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh camv aqv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv bun yie mbuo hnangv nor sienx liuz Ziouv nyei bun yie mbuo haih sienx wuonv Ziouv Tin-Hungh mingh wuov douc, bun mbuo m'zing mv duqv buatc, mv baac yie mbuo za'gengh sienx naaiv za'gengh benx orn-lorqc haic nyei. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh camv haic. Ih hnoi yie mbuo duqv haiz liuz Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih longx yiem yie mbuo maengc, dorh Ziouv nyei waac daaih feix fangv bun yie mbuo maengc haih hlo yiem Ziouv Tin-Hungh nyei wuov dauh taux setv mueiz, yie mbuo za'gengh duqv buangh Ziouv Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh camv haic. Tov Ziouv zorqv deix Ziouv nyei waac juix njiec yiem mbuo mouz laanh nyei hnyouv fai an yie mbuo nyei mba'nziu fai mbuo nyei m'nqorngv-famv, bun mbuo jangx jienv, bun mbuo zanc-zanc hnamv jienv yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nduqc dauh. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh camv haic. Yie mbuo juix deix Ziouv nyei waac yie njiec taux yie mbuo nyei mouz dauh nyei maengc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Liuz norm ziangh hoc qangx mbuo haaix dauh jiu-baang mienh muoz-doic mbuo mbaeqc duqv maaih lengc jeiv nzung, mbuo cuotv daaih baaux hoqc taux mbuo nyei Ziouv. Mbuo jiu-baang mbuo daaih mbuo maaih mbuo mbaeqc duqv, mbuo mv duqv bun, mv duqv hoqc jiex yiem ndau, mv baac mbuo baaux gan wuov njiec taux camv, mbuo deix mbuo baaux duqv nyei. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh aac. Ih hnoi se benx mbuo nyei a'hneiv njien-youh nyei hnoi oc. Yie tov gorngv deix yie ganh nyei wuov za'hmien oc. Yie buatc taux wuov norm hnoi naaiv za'gengh haiz longx aqv. Ging-Sou gorngv mbuox jienv yie, mbuox mbuo yietc zungv dauh dauh, gorngv nziouv nyei oc, nziouv nyei. Naaiv ih ndorm buatc mbuo dauh dauh a'hnoi nor ninh mv nduov hnangv nor dau yie, mv maaih jauv. A'hnoi buatc fienx gorngv ih hnoi njien-youh nyei hnoi nor haaix dauh longc nduov baaux nzung nor, yie naaiv se nduov hnyouv siepv nyei mienh aqv, nduov oix duqv nyei waac yie tov ziangh hoc nor, liuz ih ndorm nduov buo diuh bienx nyei sieqv dorn jiez sin nor, haiz maaih norm cien nor nduqc nduqc ndau yie laaic duqv nziex wuov ninh mbuo ndiev jaax mbaa nyei daaih nor. Aav dangh haiz nyei sieqv dorn jiez sin mingh, aav dangh haiz ninh daaih bueix jienv, yie muangx nziex mv zeiz nor, ninh mbuo mv gaengh daaih. Nduov yie haiz nyie nyei, se gorngv maaih mienh muoz-doic daaih nor, yie nduov bieqc la'baaih biauv yie zungv bieqc nyei nor. Yie za'gengh jing jienv nyei nyei oc nor. Ndorm nor, yie tov 15 nyei ziangh hoc nduov, mbuo dauh dauh yaac buatc nyei oc. Nor yie baaux diuh wuov nzung eix hnamv daaih mbuo mv oix muangx mv baac nduov maaih dauh muangx nyei zuov duqv oc. Daaih ei jienv naaiv sou oc, ei jienv naaiv sou, dongh wuov Ziouv Yesu nangh daaih ndorm nyei jauv naaiv oc. Taux liuz faam maaz ziuh zeih cauv haiv horc Yesu njoux Ziouv aeqv, nangh daaih fin-nyanc a'hneiv Ziouv faanv saeng cuotv nyei haengh. Yiem ziangh Ziouv ziux ziangh hoc taux nyei nyouc, Maa^li^yaa binc qouv kaan, qouv taux bouc dauh aac, zouv duangh noic oc, liangx gorx tinc cai zoih bouc dauh, yaac ginv zouv gaengh koiv nqoi liuz oc, haeqv duqv nyei yiem naaiv zong faix fiem. Kungx ginv naaiv siang maaz lapc zoih weic oc, maiv gorx fim yiem naaiv daaih mbuox cing nyei nyouc hmuangx zaangc nzueic louh qouv oc, bieqc naaiv louh liepc maaz zoih aac hinc cuotv daaih. Nyei nyanc aac siouc nyopv maaz Yesu juoz oc, Yesu nqoi kouv muonc baengh orn. Yie binc naaiv nzauh huaang youz faix douc aac, yie binc njiec naaiv youz aac siang zeiz youz. Gaanv mbuox gorngv zoqc zuangx duqv hiuv aac, binc qouv Gaa^li^li ziouc duqv buangh. Hinc hiongx gorngv zoqc qouv taux orn naaiv duqv ginv Yesu zoih mingh zinh. Yesu bieqc naaiv mbuox zuangx sai gorngv baac gen orn lorz duqv njiec naaiv youz. Yiem lungh yiem ndau domh hanc maah, Oix zuqc tengx miuc waac zoux zengc ginx naaic oc. Qiu mbuo zuangx nyanc duqv hiuv beiv. Zongx zoih baamh gen naaic fai ziemx nyienv naaic oc. Hiv baac gokv zoux zuangx duqv beiv. Yaac njaaux Tin-Hungh zoux ziouc fienx naaic oc. Youc haengh tin-ndiev njaaux mienh naaic maanc. Yietv zuangx gokv zoux nzoih zoih weic oc. Tin-Ziouv njaaux gingx giuv liz bun njoux saeng njoux naangx domh hanc maah oc. Giuv baac gokv zoux duqv ziqc nzoih. Mbuo maaih dauh mbuo maaih mbuo mbeix duqv nor mbuo aengx cuotv daaih baaux. Mbuo mv maaih dauh maaih, mbuo mbeix duqv nor, liuz nor ziangh hoc tov mbuo jiu-baang yietc zungv mbuo souv jiez sin daaih. Liuz ih ndorm mbuo zoux nyei leiz-baaix duqv nzengc naaiv mbuo juangc jienv, dongh dingc, tov fin-saeng cuotv daaih ceix fuqv mbuo hiuv. Mbuo longc ganh hnyouv cuotv qiex. Tov mbuo gaax yie mbuo, tov mbuo yie mbuo zoux nyei zuiz, hnangv yie mbuo gorngv taux dorngc yie mbuo nyei zuiz nor, hnangv yie mbuo gorngv seix hnyouv nyei sic, yaac youx yie mbuo liuz duqv jangx orqv wuov dauh, weic zuqc meih liuz maaih hnyouv liuz, maaih qaqv, maaih jangx-naaiv, maaih. Aamen. Nguyện xin Đức Chúa Trời ba ngôi, ban tình yêu thương đời đời của Đức Chúa Cha, ân điển rời rộng của Đức Chúa Con và sự thông công của Đức Thánh Linh ở cùng hội thánh trong đáp quốc này, từ nay cho đến Đức Chúa Giêsu Christ tái lâm. Amen. Tov Ziouv Tin-Hungh caux jienv mbuo zungv jiu-baang, mbuo zungv mbuo jiu-baang. nzaanx loh. Ih hnyangx nyei Ziouv Yesu nangh nyei hnoi aengx nzaanx loh.